Nai the, Galatiamei introduction duina khang salou ni the, kaguayna salou lak khe kummei ki thu. Galatiamei, Galatians tuang dui nam khou thukmei tuang cho twmei tei. Asei hei, meic guayna makum sam khou twmei hei, salou ni e. Asei mi tuang Galatiamei book hei, zauc e dui thei, Paul, Apostle Paul, latdiu tamei pu rui na. Kahow, howmei kabangbi khou rui na, nchumhmei khou rui na, mbian ta kanmei tuang lam khou, mbian ta kanmei khou rui na, nchumhmei kabangbi khou ta, han guang da diu khang, ranvna hymei tuang book the mi hei. Gay hang kahow the ki thu, kinsaeng khe, du khe, du khe, corruption du khe, phuammei bou rey hei, kaina, phaylou khe khimei tuang, lwmreymei nunc, church khou tei nai tibi zaeng rui na, mi tuang book, Galatian, Paul rui na, thukna, hi bi tuang the. AD 50 gay zaeng rui na hi tuang e, mi hei sa the. Galatiamei nunc khang tau tuang kaganv zu khou sa khou tei tha, Turkey, Turkey khou lungc bam gaymei Christianmei nunc khang hei hi tuang e. Kadai swna Christian sw pareyna, lwmmei tuang phuamling akhat swna lungc bammei khou tei, Jews tuang background rui na Christian sw pareymei nai the. Heikumna Gentilemei sw bammei nunc ni Christian sw bammei nai the. Mi khou tei Gentile nunc rui na Christian swmei tuang ganv ta, Jewsmei tuang jati rui na Christian sw bam gaymei nunc biak thangc rui na, nangniw ni Christian kiu, lwmmei kiu, guloumei kiu, la ni rui tha. Nangniw ni reymei khou, nangniw gi hei guang na ni na de. Reymei khou, Jewsmei, Judaismmei sw rey ni na de. Hei tangv rui na, lwmmei, guloumei hei, mathang swna kumna la nimei tuang de, twmei tuang, dinhmei, teaching hei, nai guang dat tuang se. Heikummei tuang ganv tei Paul rui na, ranvna, hymei tuang the. Kamei hei, Bible khou zauc tei the, mi tuang book khou zauc tei the, reymei Galatiamei khat ta zauc tei the. Meic nunc rui ni hamh, meic nunc khou rui ni hamh tiki, Jisu Khrista khatni kata tiringcthaulou datmeipu Ravguangc kahak rui, latdiu tatmei swna, ndiuloumei Paul, twna sa the. Nchumhmei tuang, kalingmei tuang lat sa nimei tuang ganv ta, Paul rui na kalam khou sa rey the. Ata hei latdiu tatmei khang, Ravguangc Jisu Khrista rui na, ndiuloumei tuang e, twmei hei kamei thanna katuang lam khou sa the. Gaychamv hei nangniw khou dinclou kan the, nchumhmei tei gospel tei dinclou kan the. Mi kiu thu tabui cho twmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei paan rui na, ringhmei, ringcsuakmei tuang panty hei laatow the. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei paan rui na, guloumei laatow the, twmei tuang gaychamv hei dinclou rey kan e. Heikum twna, mi tuang gaychamv khou lwmloumei paan rui na, guloumei Ravguangc na swna lungc bammei phuamling khou tei, mei sa rui na sa khou tei e, guloumei laatow khang, thuak paloumei laatow khang, lwmmei, zauzian, Poubauhmei Jisu Khrista na rui piu mak ge ta tuang se. Hei the, gi ruamei the. Hei ta. Nangniw gi hei ruam mak ge tui tha. Jisu Khrista khou lwmlou bammei ta. Zauzian paan gulou the twna Ephesians chapter 2, verse 8 khou sana bammei ta. Mi tei, zauzian tei biu mak ge twmei hei, group hei, church khou tei, aza nunc, lwmloumei nunc rui na heikumna dinmei nai the. Heikum di zaeng rui na tau thu, kabangbi khou rui na nki pa khou na se. Jisu Khrista hei biu mak ge. Jesus Christ is not sufficient for salvation. Ringhbam khang, guloumei laatow khang, Jisu Khrista hei biu mak ge twmei hei sa rap tuang. Hei kiu mi tuang lat khou hei lwmloumei ni nai pak e rap tuang se. Taanv kage nai de tuang. Law hei kage nai de tuang, guloumei laatow khang. Moses tuang law, Exodus khou aniu pa de the. Mpeyna khang latdanv kariak hei mpeyna khang ilou the. Thowkumhmei rui sa e, phay charuk nga ruhna kathumh bu law hei khat khat na sa kei tui the. Heikumna naina bam the. Mi tei hei ngaeng mak ge tui the. Ringhbam, guloumei twmei hei nang laatow mak ge. Tingkauh khatni taram hei tuang the samei tei tha. Nang latdanv hei riak hei ngaeng mak ge tui thu, tingkauh guangcdic guangc khang hei biu mak ge twna sa tuang se. Jisu Khrista hei biumei ram e tw tuang. Kum twna Paul rui na mi khou hei ranvna hymei tuang the. Mi tuang lat khou kiu, layloumei ni meic pandai the. Church leaders pani khou ta lay kazuanlou tuang se. Peter kamei kahak kani mi khou tei support sw. Heikumhmei ganv khou tei Peter ta Paul rui na phut dai phutlou kanmei hei nai di the, mi khou zauc di the. Galatiamei kanei tuang ruhna khat ta khou kei tei the. Paul rui na Peter ti hei phut ra the. Hei ni straightforward Bible kazauc tei the. Riakdanv khatni gospel ringhmei, nthanmei Ravguangc lat hylou kanmei tuang gospel tei sa lanmei dinc biak thu, thow thow ni dio. Paul rui na Peter, leader daihmei pu ti hei, meic nunc rui na lwm bammei pu ti hei, church tuang leaders daihmei, gaychamv dinmei khou daihmei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang sibok ti hei phut kanmei nai e. Kalam kiu thu, kamei rui na, leader khat rui na swmei tuang ta meic baihmei ni lay kazualou khang siu tuang si. Leader the tw twmei thu, kamei rui taanc bammei sa bammei tuang thiak khou tei meic lualou mak tuang. Barnabas twmeipu hei ni katumcna laylou ra di ne khou. Meic khat rui na latmei tuang khou tei, lay khou ramei tuang gay khou tei, meic khat kaziap, katuang champan tuang kha mission taanc chammei member nunc ta sa ri, leaders kumna zuang bu tha ra tuang se. Heikum tibi zaeng rui na, Paul rui na Peter ta mi khou hei zauc la zauc kun diangna kata lu the, kumna sa e. Tiki Cephas, Peter, Antioch khou guang khou, ai zauc kun adiangna kata lu the. Kalam thu kamei pak pakna khuay the tw tuang se. Hei de. Paul rui swmei kiu kamei bau bau hak tuang. Kum kani khou talou mak ge. Kazauh zauh mak ge. Ravguangc tuang mission gospel tei di pu khat swna, alan kha lan e, chum kan chum e, that thiak. Kamei thu leader dai the na, ganv saklou mak ge, kamei thu pastor hei na kalou mak ge, kamei thu president di the, secretary, deacon di the na kalou mak ge, Bible khang thanna naimei thu. Paul katuang calling ta mpeyna thanna kamei thay the. Alatmei tuang taanv kathiak tei sw bammei tuang ganv khou tei Paul rui na zauc le zauc, face to face, phone call swmei tuang nang ni rap ma tuang se. Se, Ani rap khe ne. Zau, zau, puan ta ni nang ni sw hei nung kadaeng lu ni. Phulou kamei nai. Tui zaeng rui na. Kalam ki thu, Peter hei, khou zau khou tu. Kamei hei, pingmei kakhou nai de tu. Nang sai na tuang tendency khou ding ti na. Meic nunc pang luan mei de ding how mei samei ta. Hei ka tuang meic nunc ta samei ding biak tuang lat the. Kumna twmei thu, Peter hei ni ping hei twna sa hei ne. Mei nchumhmei ta hei kamei sa ta ngam mak khe ne. Kakhe swmei khou ta kamei ni zuanglou the twna sa tuang se. Kalam thu kamei bak bak na kata khuay e twmei thay pui zaeng rui na lulou kan the. Jacob rui ndiuloumei nunc mi khou tei guang mak khou thu kamei Gentilemei nunc le tu nchamc zang nchamc bam tuang e tiki. Mi nunc tei guangmei tang thu, Jacob, James guangmei tang thu, Gentilemei kani giruang nina de twna samei nunc ta ping latpui zaeng rui kamei Gentilemei nunc le tu nchamc zang nchamc dat mak khe. Kathei layna Jihudimei gaanvsaekc ni mi kakhe swmei khou tei kazauh kan the, mi khou tei Barnabas twna kazauh. Heikum twna the, leader khat rui na ping rap twmei tuang ganv khou hei. Peter rui ping rap twmei tuang ganv khou hei. Alatmei khou tei sa mak nga, meic nunc ta ping zaeng rui na, kata attack sw puni twmei zaeng rui na, kata sa kasi puni twmei zaeng rui na, kata lou kei puni kan puni twmei zaeng rui na kamei nchumhmei khang dinglou makmei tuang ganv khou ta, meic baihmei mpeyna leader zuang khou kahowmei nai si Barnabas. Heikummei tuang lulungc ta how rap tuang ganv khou hei, Paul rui na mi tuang chithi hei Galatiamei church phuamlingmei nunc tuang ta hy tuang the. Nthukmei tuang lat hina bam e. Mi kiu thu nangniw chapter 3 ta zauc kei e thei, he mpangmei Galatiamei thiu, rana sa kan e, latgay ni khou sa mak khe, nthiammei tuang ni sw mak khe, nangniw lung khou thow rui sw chamam thena sw, Khrista ta cross khou thaeng kanmei tei nangniw thow nthanna, khou nthanna lianlou kan the. Nangniw Ravguangc Bumaengh laatowmei tei riakdanv piupui paan rui ni, gaychamv tei chuna lwmmei paan rui cho, ai thay ni e. Nangniw aniu mpang bam tu cho? Nangniw Bumaengh paan rui kahow lana ntaw thu nangniw rana pumtan rui luailou dat ni the twna cho? Paul rui na ranv mi khou hei samei tuang the. Lwmmei paan rui ravchap kanmei swpuimei tei ring puni twmei tuang lat hei naina bam the. Paul rui na kahow thaumei lwmmei paan rui na ring puni, ravchap kanmei tiswlou the, guloumei laatow the, Ravguangc na aniu ta kaulou the twmei khou rui na mbiang pana ntaw thu law riakdanv akhatni dih riak hei piu mak ge tw thei, guloumei laatow ngam mak ge twna sana bammei khou tei kamei rui na nthan thiak twna mi tei alat ne nuh mak ge twmei hei Peter ta correction swlou the. Members nunc ta mi khou hei tanna saloumei hei nai the. Aniu asei Galatiamei tuang khou zauc e tw tha, nthukmei tiiloumei hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei khou tei ringhbam, ringcsuakmei twmei hei nai the. Katuang zauzian hei piu the. Baihmei haplou tari hou tuang e, Paul sa na sei aniu khou samei hei, nang khou aniu khou samei hei, ntaw lungmei tuang ganv khou hei kaza kaza gay the. Preacher ni kaza kaza pat the, gay the. Ningting ni kaza kaza nai ding the. Heikum timei thu, gaychamv nchumhmei, Jisu Khrista hei piu the. Jisu Khrista Ravguangc tuang zauzian hei tingkauh guang khang, nang ta gulou khang, ta gulou khang piumei di the twmei khou tei na, mbiu mak ge twna hamh guangmei tuang pary na ni the. Masala hei haplou puni tuang, color hei haplou puni tuang, hei ta biu, hei ta Jisu Khrista hei biu mak ge twna samei nunc khou tei laylou dat khang swsiumei tuang nai tuang ni. Hei tini khat si zauc raumei nunc na, hei kummei tuang nang sari bo, nang hei tu taanv mak ge tu thu tingkauh guang di guang trum ge twmei kummei, nang gi ruam mak ge tu tha, tingkauh guang di guang ngam mak ge twmei kummei. Mi khou tei anei lwmlou puni thu, Jisu Khrista hei biu the tuang e na se. Jisu Khrista hei kummei ta tabui khang kage nai cho tw tuang na, hei Paul rui sa ni tuang. Mi tuang kandih khou Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangmei, Calvary Cross khou theiloumei, ringcthau dat kamei kiu tabui khang kage nai na sini. Jisu Khrista kiu biu mak ge tu tha, kamei guang mak snu, twna Paul samei se. Baihmei gay taanv rui na, nang ta hei ata hei gulou ngam twna kazaeng rui na, law rui na, nang ta ata hei gulou ngam mak khe. Ravguangc pam, mi tei rui na zay guang tang dat ngam mak khe. Kum ti kazaeng rui na, Poubauhmei Jisu Khrista guang tuang hei ni se. Hei kummei thu baihmei haplou ni tu thu, gospel swmei tuang gospel tei hei na rui na, na rap ti sw the. Tw tuang the, Bible samei thu, Paul samei. Ringh bam na tow khang thu, baihmei hei kage nai khe, Ravguangc tuang zauzian, Poubauhmei Jisu Khrista hei biu ni the, sufficient for salvation, for my salvation. Aringh bam khang, nang ringh bam khang, Jisu Khrista hei biu ni the twmei hei Paul rui na ranvna sana bam the. Aniu kalung zauc ri tei the, lwmloumei nunc kaguayna khou tei Bumaengh Nthanmei laatow the. Bumaengh Nthanmei tuang paan na aniu Pu Ravguangc ta Pu, Abba Father twna kiu nuh the. Baihmei paan rui rap ki tw tuang the. Heikumna Bumaengh Nthanmei aniu laatow the. Taanv paan rui Bumaengh Nthanmei laatow khou ram ke. Riakdanv piumei paan rui na, huayneymei paan rui na, twna salou khou, Mosaic tuang latdanv ngaengmei paan rui Bumaengh Nthanmei laatow khou ram ke na se. Ki thu, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei paan rui na Bumaengh Nthanmei laatow na kumna sa tuang e, nang puanc than ta nina de ni masuan namei ta. Nang puanc than ke tu tha, Bumaengh puanc than ke tu tha, Ravguangc guangcdic how ngam ke twna sa tuang ta. Puanc than namei twmei hei Jisu Khrista ta lwmlou khou rui thauna, nang khou akhou hei katuang Bumaengh Nthanmei nai ding tu so, Bible rui samei thei nai. Heikummei tei thu, Bumaengh Nthanmei nang khou akhou hei naina bam the. Mi tuang Bumaengh Nthanmei rui na saengzayloumei khou ta, katuang taanv tei aniu nganglouna tat khang di the. Tat nina di the. Kapaan rui di the. Aniu tuang kai taanv paan ram khe. Latgay latgaymei samei paan ram khe. Heimei ningtingmei paan ram khe tw thu, katuang Bumaengh Nthanmei rui saengzayloumei khou tei aniu hei tat khang di the. Katuang Bumaengh Nthanmei tuang thay tuang lam, pastor le thuan kalam sa raclou kan the, Galatiamei panguh tuang suina kanei suina thumh khou kei the. Bumaengh Nthanmei thay, nzianmei, neihlamei, chuzaenghmei, khaeng thaymei, nzian thaymei, gaymei, lungnuhmei, lungniamhmei khatni kapumc sinriapmei hei e. Mi tuang thay, aniu khou nzianmei naimei, pumc sinriapmei naimei, khaeng saekmei, khaeng thaymei, baih baihmei qualities mei nai. Mi tuang thei talayna aniu tuang panty hei katuang Bumaengh Nthanmei rui na control swloumei thei layna aniu hei tau thu lung khang di the twmei hei Galatiamei panguh tei aniu kumna zauc guay ta hylouna bam the. Nkhamhmei kaimei tuang ganv khou, heikumna kamei rui na, nthanna heikumna hyloumei nai the. Charuk tuang nkhamhmei khou tei zauc kei tw the, heikumna hylouna bam e. Giruammei, giruam makmei rui ramh khat sini hamh e. Tiki nthukmei thu meic kathanc swmei hei de ta tuang se. Giruammei, ruam makmei, lou riakdanv ngaengmei, ngaengmei tei ramh khatni si ramh mak khe. Nthukmei thu tabui cho twmei ganv khou, kathanhmei tuang panty tei, meic kathanhmei swmei tei, puan thanhmei tei tu sa. Puan thanhmei thu riakdanv tei tii ngam mak khe na, kan si tii ngam mak khe. Nang tuang panty, atuang panty khou thu reformation tu bam nuh ni, development tu bam nuh ni na, atuang panty khou sw tau kamei kiu thu, ringhbam, puan thanhmei, meic kathanc twmei kiu thu, mi hei rui na, giruam rui na, lou rui na, tii ngam mak khe, tw tuang the. Heikum twna, ringhbam laa taw khang thu, puan thanhmei, hei kiu thu Bumaengh Nthanmei tuang ta, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei khou tei, ringcsuangmei tuang panty laa towmei khou ta de twmei Paul rui na, asei hei, ranvna kaluaina, nthanna, asana bammei tuang the. 16 zauc kei the, mi riak theilayna tatmei nunc, Ravguangc tuang Israelmei nunc khou chuzaenghmei khatni zauzian naimei sw diu. 17, nkham khou ai rui sa nimei thu, ganv khat na rui sini ata sw katuaklou tat mak kandi tho. Apumc khou nai bammei asin guay hei rui, ai hei Khrista bangc e twmei lianmei tuang e. Chana thiu, nangniw khou aniu Poubauhmei Jisu Khrista zauzian nai kandi tho. Amen. Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian nai kandi tho. Amen twmei sa. Katuang taanv paan ramh mak ge twmei hei nthanna sa the. Kapumc khou, katuang panty khou, ryanra ryanriumei mpeyna khang the, akhaenglou the, asin ni nai the. Mi tuang paan rui ramh, mi tuang paan rui ramh ge twmei samei thu, zauzian paan rui na ai ringcsuangmei tuang panty hei laa tow tuang de. Katuang zauzian paan de. Baihmei tuang latsa lusuan, baihmei tuang gospel, theology, riakdin, tw rui na nangniw ta sw katuak dat mak kani tho, tii kaguak dat mak kani tho. Nthan thiak thiakmei tuang gospel, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei, katuang zauzian paan rui na aniu ringh bam laa tow e. Nang guloumei laa tow thi de, nang ta gulou thi de twmei khan siam mak ri tho. Baihmei kaza, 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 sa habuna gaymei ta, masala habuna gaymei ta, heikum ni ni di di e, kum ti ma nuh mak ge, hei ta biu mak ge twna sa habuna gaymei guay tho, mei guay tho la the. Heikum ta sei aniu lungc bammei tuang zuk khou hei class sa tow khat kumna theology khatni riakdanv, riakdin, dinhpouc mpeyna naimei tuang ganv aniu sei lung the. Heikum twna aniu tuang nking bammei tuang lat tei tabui cho twmei aniu khan sw khou, Bible guay loumei tei sa bam tuang dei twmei tei aniu kaluai check sw khou. Aniu sa bammei hei ni Bible khou gospel khou hyloumei tei ai sa bam tuang dei twmei ni kaluai luaina check sw khou. Kalam khou tu nang leader khat sw tip zaeng rui na, meic chang khat sw tip zaeng, Christian khat sw tip zaeng rui na, nang alanmei, alanmei sa ni athei lay nimei sa nai na, lay siu tuang kakhat bias na sa e. Alan ti si support sw ni za ta nai ra tuang si. Kakhe swm kata lay tuang, nu ni nai bam tuang. Heikumhmei zaeng rui na, nang tuang panty, atuang panty ziksit na di nai the. Paul rui na Peter ta phut kan ni si. Zau le zau. Puan adiang na phut kan tuang. Aniu khou kum tu ra ra ma na di de. Application kai khou tu tha. Ai ni zau la zau diang phutloumei ning pak kan kung si ni si. Kaziam kai, aniu twna sa khang sw sw tuang ni. Hei ni nuh makmei khat hei de tei. Gay twna sa ni nai puni. Kummei ki thu, gospel khou rui kummei, dinc biangmei, dinc lamei thu nei, directly counter sw ni ke na nai tuang kum tu mak tu ni, phaeng bam mak tuang, hian ta mak tuang si. Zumh khou ning tan tan ta kamei tuang nai ta kaziammei, kasa tu ni, gian tau tak makmei na rey tu kan di na. Gian tau khou ni tiki saliang guay khat nai tiki gian tau zat makmei nai tuang. Kumna lam biak tu rui kan tiam tiam, mei zumh khou ning tiam tiam mak tuang. Hei kummei mei ni nai na tuang kan di na. Pary ra bam ti sini, kaikhunc khou sa bam ti sini, tuang sa lou khou, nai kabam bam ma ding na sa na bam sini, nang rui samei tei, gian tau zat makmei nai ding sini. Katat tei, katat tei, katat tei, tei mei, maansei tuang panty guay ni lungriu ti cho. Kaziam gay khou sa ra na. Nang thu zat kai hang a de zat kai lat sui halou kan hei ning tuang. Kummei di ge nai tuang message tu thu, kamei lat tau zat, lat tau zat. Ai lat tau zat. Point blank khou, zau la zau diang na. Paul rui na Peter ta sa kamei kumna, direct sa ke thu, naimei ganv na nai, zau tu hang hang mak ganv sa ti, kai mak, gay ta kani de. Thungc ku de hei na kham sa sa ra kani de. Kum twna aniu, laimei tuang, redeem. Dinhmei ta aniu, sawri ui tu rui thu. Thanna hei tu kum di de no. Hei tu sa mak ge. Nuh ge. Lu nou khang ni di naimei tuang point nai. Zian bi zaeng rui na, kalam thu nang hei, Ravguangc tuang siamruai swmei, pupui khat sw bi zaeng rui na. Nang rana ta siamruai sw mak ge ni si. Peter hei karana kata siamruai sw na. Kamei ping tuang. Jews mei, Jihudimei nunc ta ping rui na kamei si. Ping hei twna sa na, khou rui na kamei meic mpeyna zay biang na tuang si. No, hei kum nuh mak ge twna. Paul rui na Peter ta khut kamei nai the. Sei hei aniu, mi hei bu na tiki nai puni twmei hei, ning pare application. Sei Rangmano Baptist Church mei members nunc, Zeliangrongmei, Rongmei leaders guay, Christian guay na, phuam phuam tuang leaders nunc guay na aniu. Aniu pumtan nai khang ki nai, laa tawmei nai. Lat ta lat ne, hei ta lat de kum lum de twna nai. Lu ngammei tuang pumtan ni laa taw tu kage na na twmei ni de. Meic ganv sa nga ni tui tuang gift hei nai. Thowkumhmei, meic khat rui na khut tan na bammei nai twna. Tingthau pu kum phut lumei zan ni nai nai di cho. Mi kum twna evangelist khat rui rau bammei nai. O, nang ta ta khat di ke nang khou gaymei khat nai ne. Nang khou kaipat gaymei nai ne. Tabui cho dilou sa twna. Nang khou phutmei tuang kaipat nai na sa twna. Kum kum ding e na kamei ni. Laa tawmei sa nai khe twna. Evangelist khat rui rau bammei twna e. Chang e, phutmei tuang kaipat ni nai ni. Aniu hei, nang guay nunc lam khou, guay, mei khe rana swmei tei ni kalung na thu, pai, kapaeng khou pai, mi tei nuh mak khe. Kum twna aniu, dai thau zaeng mak khe twna, sa twna kai mak khe. Kum twna sei aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang kaikhunc lang khou na sei, gaymei nai khou. Gaymei thau khou tui the. Aniu tuang kunbuk khou, gaymei thau khou tui the. Nchumhmei tu sa ni tan ni sa, sa, sa kung hang ni e. Siu siu mang ni e. Ra ha ra sin sin mai tuang ke pu pui tu direct sa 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 na tuang ni. Thow rui sini, ni tuang tu dai lou nam kiu sa mei khe si. Kaimei de hei na tuang sa sa tuang. Lan ha lan hei sa sa hei ne. Ki kapu ni kapui ni sa ngam ma. Ai ni sa ngam ma. Tu ding e thu kum ni ding na. Sina bammei ta ding ki. Mbiang khou tana bammei ta ding ki. Twmei hei ning pare. Hei kum twna sei. Sei thu aniu. Paul rui na Peter ta lu bammei kum. Alatmei tuang gospel dinna bammei ta. Mi khou tei katuang practice, alatmei khou tei tamzualou lana bammei ta. Phut kamei kum. Aniu ni. Mi tuang phutmei tuang kaipat ta. Sinsw khang kage nai tuang the. Lou saeng lang the, tuang kaipat the, sinsw kage nai tuang the, tei ni ai. Salou ni the. Mi tei mi tuang phutmei tuang kaipat ta sinsw tu mak ge tui thu. Ravguangc rui zaeng na tei khou tu nei latzan paeng khou deimei tuang lam khou. Tabui zaeng tuang kaipat sinsw khang zauc swna ni sa bam nuh tuang nai de. Tui zaeng rui na, nchumhmei khang nang ding mak sw. Atuang gospel khang nang kum zaeng ding mak sw. Ringhmei Ravguangc lan sw tuang nang tuang dinc mak cho twmei hei suai mak nga aniu ta sa nuhmei tuang luan ni nai the. Heikum zaeng khou sei, Paul rui na Galatiamei nunc ta tanna sa kamei kum, Peter ta corrections lou kamei kum, aniu ni gospel, nchumhmei tuang gospel rui na duna tari khou, mi khou tei aniu ding a tuang khou, saling ding a tuang khou, heikumna lanmei tuang biak thangc biak khat khat kan ta bammei nunc ta ni aniu zay ta khou, kumna aniu rara ni tuang panty zauclouna correction swna bam khou twmei tei salou ni the. Nunc guayna khou Ravguangc tuang suaihiam tuang sw.